Bonjour. Vous l'avez certainement appris, le frontman de Big Big Train, David Longton, nous a quittés le 20 novembre 2021, laissant le groupe orphelin. Ils nous lèguent en héritage leur dernier album, Welcome to the Planet, un concept en deux parties qui renoue avec le meilleur de leurs compositions. Et je ne dis pas ça pour saluer la mémoire d'un défunt, ce n'est vraiment pas mon genre. La preuve, leur précédent disque, Common Ground, est déjà oublié. Je dis ça parce que Welcome to the Planet, c'est plus de 3 quarts d'heure en 2 parties et 9 morceaux du meilleur de Big Big Train, dont le délicieux Purple Jack Fruster, sorti en clip animé quelques jours avant l'album. Pour mémoire, la formation a su s'entourer au fil d'années d'artistes d'exception comme Nick, anciennement batteur et chanteur de Spock's Bird, de Ricard, le frontman de Bert Fitch, ou encore de Carly Bryant, arrivé récemment. Il signe, avec Dave Foster, David London et Gregory Spaunton, les titres de ce magnifique album qui renoue avec la fraîcheur toute britannique de Grimmspound. Sorti de leur second instrumental, Bats in the Belfry, qui, avec ses sons 8 bits accompagnant la batterie, ne m'ont pas franchement convaincu, j'ai trouvé cet album quasi parfait. L'association des voix de David et Carly sur Proper Jack Fruster et Welcome to the Planet est un pur régal. J'ai également apprécié l'entrée en matière de Made from Sunshine, serait-ce un clin d'œil à Get Back? Et puis il y a cette profusion d'instruments, les cuivres, la flûte, le violon, l'accordéon, l'orgue, les claviers vintage, qui offrent une riche palette sonore au rock progressif, aux accents parfois, Canterbury, The Big Big Train. Parmi mes titres préférés du moment, vous entendrez The Connection Plan, au violon endiablé, le mélancolique Capitoline Venus, acoustique, Purple Jack Fruster, délicieusement nostalgique, et bien entendu Welcome to the Planet, qui s'achève quasi gospel. Rest in peace, David. Tu t'en vas en nous laissant un chef-d'œuvre inachevé, puisque tu ne le joueras jamais en live avec tes amis. Je suis certain que tous les amateurs de Big Big Train connaissent déjà l'album par cœur. Pour ceux qui ne connaîtraient pas encore le groupe, et qui aiment le Canterbury ou le rétro progressif, je ne peux que vous recommander très chaudement Welcome to the Planet. Vous pouvez le découvrir dans son intégralité sur Bandcamp avant de vous décider à l'acheter. Alors allez-y. La semaine prochaine, je vous parlerai d'un nouveau projet dont je vous ai touché un mot lors de ma chronique de Soap. À très bientôt. Bisous.